அவர் மட்டும் மானவரையே ஏறி போயிட்டு இருக்காரு. பாருங்க மக்களே, பாருங்க மக்களே, மாயம் இல்லையே, மந்திரம் இல்லையே. Wow, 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 di Landestruck dong, itu si kasur kapuk bukan bantal kapuk ya. Ternyata India itu surganya kapuk. Di sana terdapat berbagai macam jenis bantal kapuk, kasur kapuk, guling kapuk, dan semuanya. Kapok Factory, wow, pabriknya kapuk gitu ya kan, khususnya si kasur. Kasurnya sampai dites pakai trek segala dan gak lecet sama sekali dan gak rusak sama sekali dong. Best emang India salah satu penghasil kapuk ya. Jadi pengen deh ke India terus beli kapuk gitu ya kan, bawa pulang ke Indonesia. Best. Cakep boy, cakep, cakep banget tuh.